Дзӕуджыхъӕуы стӕсӕм микрорайон райдыдтой нывыл кӕнын. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Йемӕ администрацийы уӕнгтӕ дӕр. Инспекцийы рӕстӕг бӕрнон кусджытӕ се ргом аздӕхтой микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты цъӕхфӕлыст куыд нывыл кӕнынц, уымӕ. Цы сӕйраг аллейтӕ дзы ис, уыдоны тагъд ныссадздзысты сусхъӕд ӕмӕ уисхъӕды бӕлӕстӕ, ӕркастысты микрорайоны бырондӕтты бынӕттӕ куыд ифтонггонд сты, уымӕ, кӕм ӕмӕ дзы цал хъуамӕ уа, уый. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цъӕхфӕлыст ӕмӕ хӕрзвадаты разамынды кусджытӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бынат сифтонг кӕндзысты 10 контейнерӕй. Решались вопросы благоустройства указанного микрорайона. Ацы районы хъӕбӕр коммуналон хауӕццӕгтӕ калыны хъуыддагмӕ цӕрджытӕ фылдӕр сӕ цӕст дарынц. Уый фӕдыл снысан кодтам сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фӕнд кӕнӕм уыцы райхалинаг фарстатӕ аиуварс кӕнын, цӕмӕй бынӕттон цӕрджытӕн къуылымпыдзинӕдтӕ ма хӕссой, уый тыххӕй.